Schéine gudde Mëtteg hei van Ëlwen. Fir Vakanz doheem ze maachen, konnte mer net vill méi wäit rop an den Norde fueren an ech si scho ganz gespaant, wat ech hei alles Schéines gewise kréien. Schénge goude Mëtteg, léif Anne, ech begréissen dech hei zu Ëlwen an der Gemeng. Ech mengen, dat ass déi nërdlichst Gemeng aus dem Lëtzebuerger Land, wann se emol gesot. Ass net esou, datt mer nëmmen deen héchste Punkt aus dem Lëtzebuerger Land bei eis an der Gemeng han, op der Kneef bei Wilwerdang, 560 Meter Altitude, mee mer si wierklech déi nërdlichst Gemeng. Mer leie matzen an den Ardennen, mer leien an deem wonnerschingen Naturpark Our. Dat heescht, mer si predestinéiert eigentlech fir Gäst hei ze empfänken. An d'Gemeng hat o déi letzte Joerzéngten näist gescheit fir ze ënnerhuale fir Wanderweeër ze aménagéieren, fir Radpisten ze aménagéieren, datt déi Gäst, déi bei eis kommen, hei kannen entspannen, hei sching paar Deeg kanne verbrengen, zugläich d'Natur genéissen, wat ganz wichtig ass, awer och kulturell ass an eiser Gemeng eppes lass. An ech géif virschlo, mer gi lo mol paar van deene Saache kucken. Hei si mer zu Uelwen am Jardin à suivre, eng flott Plaz fir spadséieren ze goen, fir Grouss a Kleng. Et kann een och fein mat de Vëloen duerch déi verschidde Jardins à suivre am Norde fueren. An hei ass och eng Plaz wou ee ka gutt mat Kanner picknicke kommen an der fräier Natur. An dann ass net ze vergeessen, ugangs Mee ass ëmmer hei am Konst am Gaart, hei am Jardin à suivre, eng flott Plaz fir Künstler a Musiker, eng Fest fir Grouss a Kleng. Mit den Ohren sehen. Sie hören hier den Ortungsruf einer Zwergfledermaus. Aufgenommen mit einem Fledermausdetektor, einem Gerät, das die hohen Ultraschalllaute für uns hörbar macht. Hei sti mer virun dem Tunnel. Den Tunnel, dat ass déi al Eisebunnstreck, déi vun Ëlwen eropkommen ass, déi op Sankt Vith gaangen ass. An dee Tunnel ass hei entstanen doropper, dat wor, dat ass laang hier, dat wor am Jor 1887 ass dee Tunnel hei opgemat, duerchgebroch. Den Duerchbroch ass erfollegt den 16. des 9. 1888 an d'Streck ass opgaangen de 4. November 1889. D'Längt vun der Tunnel se 790 Meter. Dee Tunnel hei, dee geet ënnen duerch de Restaurant K an da geet dee riwwer bis an d'Belscht. An hei vun der Vennbunn aus, déi ass jo van Ëlwe fortgaangen bis hei erop. An ech mengen, déi do fort mam Vëlo fahren, déi kommen erop, do ass, kann ee soen, Natur pur. Dat ass eng immens, immens schéin Streck an si gëtt och ganz vill. Et begéinen d'Leit hei, déi Auslänner, déi van egal va wou bal, kënnt ee bal soen, aus Europa, déi heihin kommen a sech ëmmer bewonneren, wéi dat esou hei, esou een Dëngen hei besteet. Sou, lo sti mer op der eigentlecher Vennbahn, op der Radpist selwer, déi wéi gesot geet van Ëlwen bis op Oochen. D'Vennbahn start oder si ennt zu Ëlwen. An zu Ëlwe kritt der dann an eisem Informatiounszenter Informatioune wéi der eventuell d'Neit do kann verbrengen, wéi der per Dee zu Ëlwen oder an enger Nopeschgemeng kann verbrengen. An ech wëll och nach dran erënneren, datt natierlech Ëlwe bekannt guff ëm 1860 duerch déi sougenannten Eisebahnstreck Lëtzebuerg, Gouvy an der Léck. An dat wor wierklech dee Moment, wou d'Ëlwenter Gemeng e wichtege Punkt am Lëtzebuerger Land guff, wou den Echange mat der Belsch stattfonnt hat an och mat Däitschland den Handel. An du kuerz dono, paar Joer dono, déi Streck agefong guff ze bauen, wou mer eis elo drop befannen, also déi Richtung Sankt Vith an Ooche gung. Ech wëll domat erwähnen, datt Ëlwen accessibel ass. Der braucht wierklech net mam Auto ze kommen, der kannt mam Zuch aus dem Land eropkommen op Ëlwen, der kannt de Vëlo sougar matbrengen an der kannt och van hei aus Eech deplacéieren, och op enger Fousswanderung, zum Beispill op Cliärref, an do rëm enker den Zuch huale fir op Ëlwen, wou den Ausgangspunkt wor. Fréier an der Schull hu mer all geliert, datt hei déi héchste Platz vam Land wier, eis Buregplatz zu Huldang. Mee leider hu mer Konkurrenz kritt an elo ass d'Kneip déi den héchste Punkt a mär déi zweithéchst, mee awer déi méi schéin Platz. Mär stinn hei tëscht deenen zwou Ravels Radpisten. Ganz flott fir de Summer, wann ee mat de Kanner wëll ee flotten Tour mam Vëlo maachen. Hei op der Buregplatz kann een dann eng kleng Paus maachen fir e Picknick ze maachen. An no hu mer ganz vill Gastronomie hei ronderëm, wou ee ganz flott Kaderen hat, wou een fir all Honger eppes fënnt. Dat war et hei vun Ëlwen an domadder wiere mer dann och zum Schluss vun eiser Serie duerch den Norde vun eisem Land ukomm. Ech hoffen. Jidderengem huet et gefall, et huet jiddereen eppes fir sech fonnt. Ech jiddefalls muss mer lo nach eng Kéier all déi Videoen ukucke fir ze decidéieren, wat mir eigentlech am beschte vun allem gefall huet, well eigentlech war et iwwerall schéin. All d'Leit hunn hir Géigend esou mat esou vill Begeeschterung virgestallt, dass et wierklech schwéier fält ze wësse wou ee soll ufänken. Op alle Fall, der Vakanz doheem steet dëst Joer sécher näischt méi am Wee.